729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan kapisanan mga broadcasters ng Pilipinas o KBP, ang Philippine Standard Time, alas 5:05 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB. Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraan tabay sa pangaran kan Newsbase Mega Force Patrol. Asin kan pirmi nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani ang sa indong tagapagbareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal na sa linya si Karen Ala. Day pa nangangaranan sa committee report kan Committee on Transportation kan sanggunian panlalawigan kan Albay an profestong increase sa taripa kan mga tricycle sa syudad kan Legazpi sa ibong kan pagkaka-approbor na kainikan sanggunian panlungsod kan Legazpi kan mga nakaagi ng semana sa 2 o 3 beses nang nagsesyon an panlalawigan tuon kan aprobado na ini sa panlungsod kan Legazpi. Day pa na monitor kan DCGB News na aprobado na ini kan sanggunian panlalawigan kan Albay. Mantang susog sa chairman kan committee ba na si board member Brian Arandia. Day pa nag-aagi sa sayang committee an papeles o dokumento may relasyon sa bagay na ini. Kaya day pangunyan pwedeng magdagdag kipamasay ang mga tricycle sa Legazpi. Dahil sa day pa man sa momentong ini nag-aagi asin piga-aprobaran kan sanggunian panlalawigan an ipirnasal na ordinansang iyan sa syudad. Matatandaan ka na kaaging simana, aprobado na kan sanggunian panlungsod kan Legazpi ang propesto kan lokal na gobyerno kan Legazpi na mataas nin 12 pesos sa good 15 pesos ang pamasay sa primerong 2 kilometro, mantang 3 pesos sa mga succeeding na kilometro. Ang propestong iyan, dahil iyan kaining agrangay kan mga tricycle drivers sa syudad na masakito na sa bulsaan presyo kan krodo, halagat ang pamasahe, deng paglangkaw. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen Ala, dagdag na detalyes kan bareta ahali sa luwas na sa linya si Chief Jimmy Nazalita. Matrayon po ang pagserbi ng search warrant kaso bago kan ginubatan PNP sa pamamayo ni OIC Chief of Police Police Major Genevieve Osirin kay ribaan na mga personalis kan First Albay Provincial Mobile Force Company kung sa inisinagiboy ni sa Porokdos, Barangay Mapako, kontra sa sususpitsaran na may nasasaray na droga. Bilang resulta, positive naka-recover nin 5 gramo nin pigtutubudan shabu mantang estimate susog sa Dangerous Drugs Board minamontar ini 34,000 pesos. Apira sa droga may kasabay pang na-recover na kalibre 38 revolver, dainin serial number plus mga live na bala, tear gas, 2 digital weighing scale asin manibaybang drug paraphernalia. Sa ngunyan, ang suspect mahahampang sa kaso pagbalga sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ngunyan, ini ang patunay na talagang porsigido ang kapulisan, ang objeto, kan liderato kan ginubatan PNP, iyo ang marumpag ang proliferasyon nin droga sa kapalibutan kan ginubatan asin maibalik sa normal na estado na dainin pigtatakutan ang publiko kung sain ang katuyuhan mairadikar ang droga tanganing maiwasan ang mga adik sa kapalibutan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nazalita, DCGB News. Salamat Chief Jim, dagdag na detalyes kan bareta ahali sa luwas na sa linya si Kuya Joshua Bino. Diretso na asin tatapuson ngunya na simana ang payout o kaya distribution kan social pension kan mga senior citizen sa munisipyo kan Daraga Albay ko na sa in pinunan ang payout kini kasod Abril 15, 2026 kung sa may kanya-kanya naman na schedule an manlain-lain ng mga barangay kan munisipyo. Magpapadagos ang payout
sundo sa Aldao nin Sabado, Abril 18, 2026. Tangani ng maubos na maitao sa mga kwalipikadong senior citizen ang saindang social pension. May total na 4,706 na mga rehistradong senior citizen ang nakaka-resibikan na unambita ng pensyon alas sa Department of Social Welfare and Development o kaya DSWD. Bilog ang suporta ni Mayor Victor Perete sa nasabi ng aktibidad asin pinagigibong payout na yung pinapanginutan man kan Office of Senior Citizens Affairs o kaya OSCA katabang ang Municipal Social Welfare and Development Office o kaya MSWDO kan Daraga Albay. Kung kaya sa ngunyan asin sundo sa Sabado magdiro-diretso ang aktibidad tangani ng may hatod tulos sa mga senior citizen ang sa indang benepisyo. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Salamat Kuya Joshua Bino para sa mga dagdag pang detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Kuya Jomar Bien. Salamat Nicole, dahil pigpipili ang pigkatawan kang ayuda kan DSWD may connection sa fuel subsidy sa mga para-tricycle. Basta ang importante ika-rehistrado na tricycle driver sa taindong lokalidad. Patunay di Nicole, ang saro na nasa kustudiya kan malilipot pulis dahilan sa kasong illegal na droga ang ineskortan pa kan tabako malilipot pulis pasiring sa Bicol University Tobacco Campus para kubrahon, resibihon ang 5,000 pesos na fuel subsidy hali sa DSWD Casubago. Magigirumduman na kanakalis na aldaw na Domingo nagkaigwan by bust operation ang mga miyembros kan malilipot pulis sa kontra sa tarong tricycle driver sa banwaan kan malilipot asin positibong nakuan ininin na illegal na droga kung kaya ngunya na sa kustodiya kan mga otoridad ang tricycle driver. Alagad sa ibungkay ni pigtawan manggiraray siya ng oportunidad na makubra ang fuel subsidy at sin mismong ang mga pulis ang nag-escort sa iya duman sa Bicol University Tobacco Campus para kubrahon ang ayuda. Yan ang report. Jomar Bien, DCGV. Salamat Kuya Jomar. Salamat Megaforce Patrol. Digdi naman kita sa detalles kan bareta sa lado nasyonal. Buminaba sa 50% ang bilang kan mga Pilipino na may sadiring financial account kan taon 2025 sigun sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Basado sa Consumer Finance and Inclusion Survey o CFIS report kan BSP, 6% ang ibinaba kay ni hali sa 56% kan 2021. Panganod na dahilan ang pagbaba kan accounts hali sa mga microfinance non-government organizations o MFNGO. Kaibahan ang loan incidence sa mga ini maski pa mantinidong makusog ang e-money account sa 36% as in bank account sa 23%. Mientras tanto, sa household naman, 85% kan mga respondent ang nagsabing igwasindanin maski sarong account, mas halangkaw kumpara sa 74% kan 2024. Nahilingwan ang pagrambong sa mga iba-ibang klase ng account, arong kan e-money account o 76% hali sa 63%, bank account na may 49% hali sa 43%, cooperative na may 9% hali sa 8%, as in MFNGO na may 8% hali sa 6%. Mabeltaan detalyes kan bareta makalihis sa nagkapirang pagirumdom. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at
matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Balik kita sa mga detalyes kan bareta sa Lado Nacional. Ibinulgar ni Interior Secretary John Vic Remulla na pinangaranan na ni Ramil Madriaga ang nagkapirang mga kinontratang hitman o si Madriaga nagpamidbid na bagman ni Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Remulla na nasabing mga pangaran kan hitman ang posibleng magluwas sa mga masunod pang testimonya. Marurumduman na sa supplemental affidavit durante kan pagdangog kan House Justice Committee. Inakusara ni Madriaga si dating Presidente Rodrigo Duterte din pagpaplano nin assassination o kudita kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung magpalyar ini na magbaba sa pwesto kan 2025. Enot naman na pinahimutikan ni Vice President Sara ang mga alegasyon ni Madriaga asin inapod ining kathang isip sana. Ipiktaong kwenta man kan Malacanang sa National Bureau of Investigation o NBI ang pag-iimbestigar sa mga revelasyon ni Madriaga. Hinagyat ni House Deputy Speaker asin La Union Representative Paulo Ortega V si Vice President Sara Duterte na ibalik ang 73.28 milyones pesos na confidential funds matapos na magpaluwas ng desisyon ang Commission on Audit o COA. Pinagtibay kan COA proper a notice of disallowance na ipinaluwas kan ahensya laban sa 73.28 milyones pesos na confidential funds na ginastos kan Office of the Vice President o OVP dahil ini nagsunod sa Joint Circular 2015-01 na basihan kan tamang paggastos kan confidential as in intelligence funds kan gobyerno. Ang kunestyon na 73.28 milyones pesos ang parte kan 25 milyones pesos na confidential fund na ginastos kan OVP sa laog nin 11 aldaw kan Disyembre 2022. Kaibahan sa kwestiyon ang 79.7 milyones pesos na reward as in 3.5 milyones pesos na equipment expenses na kumpesto ng tukawan, computer as in printer. Sigun sa legislador, mas magabat ang basihan sa paggasto kan confidential funds dahil mas halangkawan tiwala ka na mamanuhaan sa nagkakapot kaini. Sigun pa kay Ortega, kwestiyon man kan COA ang paggastos kan OVP sa kabilugan na 375 milyones pesos na confidential fund kan 2023.
Namumuro sa mga kasong may koneksyon sa mga election law si Vice President Sara Duterte kung mapatunayan ng mga dayuhan ang nagpondo kan sa iyang pagdalagan kan 2022 elections. Inani pinaghiras ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman asin Manila Representative Joel Chua kasunod kan revelasyon ni Ramil Madriaga na ang mga Chinese nationals ang nagpondo sa Inday Sara Ismay President o ISIP. Base sa affidavit ni Madriaga na binasa sa impeachment proceedings kan House Committee on Justice kan Abril 14, sinabi kay ni na nagresibih ng 175 milyones pesos sa financier kan family na si Lin Wei Xiong, negosyanteng si Maestrado Lim o Tony Yang, asin sa tugang kay ni na si Michael Yang. Maigpit man na ipinagbabawal sa Section 96 kan Leyes na dahil pwedeng magresibih ang sarong kandidato asin maging ang mga political parties ng kontribusyon sa mga dayuhan. Aaramon man kan mga ini kung naresibih na campaign funds para sa kandidatura ni Duterte ang idineklara sa iyang contribution and expenditures o SOSE dahil ang takundae sa rupayining pagbalkar sa election laws. Ipinag-ordayan kan Department of Energy o DOE ang gabos na oil companies na higpitan ang pagbantay sa supply ng petrolyo sa nasyon. Gusto kan DOE na regular na magsumitir ng mga oil industry players kan report may kinaraman sa sindang storage capacity asin aktual na inventaryo kan petrolyo. Kamuotan kay ning masubaybayan ang sufisyenteng supply kan petrolyo asin maiwasan ang posibleng kakulangan sa tao kan paborobagong sitwasyon sa pangkinaba na merkado. Parte man kan direktiba ang koordinasyon sa paggamit nin mga storage facility kan Philippine National Oil Company o PNOC. Asin PNOC Exploration Corporation para masuportaran ang pangangaipuhan sa petrolyo. Pinatanidan man kan DOE ang mga kumpanyang day masunod sa direktiba na pwede silang maghampang sa mga magkakanigong padusa kaiba ng suspensyon o kanselasyon kan permit. Ang lakdang na ini kan DOE susog sa Executive Number o Order Number 110 na nagdeklarar ng State of National Energy Emergency para masiguro ang padagos asin matanos na distribusyon kan fuel supply sa nasyon. Papalawigon pa nin tulong bulan ang rehistro asin lisensya na ma-expire ngunya na Abril. Nakapalaman ini sa memorandum na ipinaluwas ng Department of Transportation o DOTR Acting Secretary Giovanni Banoy Lopez. Ini kasunod kan kahagadan kan Legislative Energy Action and Development o LEAD Joint Committee may kinaaraman sa implementasyon kan Executive Order Number 110 na minadeklarar sa State of National Energy Emergency. Sakop sa extension kan validity sa laog ng talong bulan ang driver's license, conductor's license, student permit, as in registration of motor vehicles o motorcycles kung saan apera ka ini. Sunispendir man ang pagpataw ng penalidad ang may kinaaraman dikti. Nag-apelar si House Committee on Ways and Means Chairperson asin Marikina City Representative Miro Kimbo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na enganyaron ang mga Transport Network Service of Vehicle Services o TNVS asin Motorcycle o MC Taxi Operator na bawasan ang saindang komisyon bilang tabang sa saindang partner driver asin publiko sa tahaw kan oil crisis. Bilang pangenot na Transportation Regulatory Arm kan gobyerno, sinabi ni Kimbo na dapat hilingon kan LTFRB ang mga laktang na pwedeng makatamang sa mga driver asin commuter. Kasabay kan sa iyang pagmidbid sa kontribusyon kan TNVS asin MC operators sa pagpapakaray kan pampublikong transportasyon. Sinabi ni Kimbo na dapat tabagan o kaini ang mga gobyerno asin publiko tangani mabawasan ang epekto kan halangkaw na presyo nin petrolyo o nin produktong petrolyo. Nagpromisa ang Japan na magtagama o na matagama ng 10 bilyones dolyares o katumbas ng 600 bilyones pesos para matabangan ng mga nasyong Asyano, partikular sa Southeast Asia, na makakuha ng enerhiya kasabay ang crude oil sa tahukan krisis na kausakan gera sa Iran. Inanunsyo ni Prime Minister Sanai Takaichi ang bagong cooperation framework matapos ang online meeting kasabay ang iba pang Asian leaders. Naunang bita ni Takaichi na naglalawang ang Japan sa Southeast Asia para sa petroleum
petroleum-derived products, lalo na sa medical equipment, as in ipinahayag na haranina ang Japan sa mga nasyong Asyano sa paagi kan supply chains. Katuyuhan kan cooperation framework, natabangan ng mga nasyon sa Asya na makakuha ni crude oil as in petroleum products, mamantinir ang supply chains as in pahiwason ang stockpiles. Sa giraray na tinaawanin doon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pangako kan Pilipinas na pakusugon ang energy security as in supply chain resilience sa pagikan mas pinakusog na regional cooperation matapos kaning magpartisipar sa Asia Zero Emission Community o AZEC Plus Online Summit. Sa sayang intervention ng apunan ng Presidente para sa pag-aktibar kan Emergency Petroleum Sharing Mechanism kan ASEAN as in pagrekomendar ang Regional Joint Oil Stockpiling para aksyonan ang mga pagkaatraso na dara kan pagsarado kan Strait of Hormuz. Nagbaba ang kaso nin murder, homicide, physical injuries as in rape kasunod kan implementasyon kan Safer Cities Initiative sa Metro Manila sigun sa PNP. Sigun kay PNP Directorate for Operations Acting Director Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. Ikinumparan datos puon Marso 28 sagod Abril 5 asin puon Abril 6 sagod Abril 14 ngunya na taon. Nagbaba nin 9.8% ang kaso nin murder, 39.3% ang homicide, 22.7% ang physical injuries, as in 22.9% ang rape. Alagad na ay rehistro ang paglangkaw sa kaso ng theft sa 1.5%. Sinikadan sa pwesto sina Philippine National Police Academy o PNPA Director Police Major General Andre Dizon as in 8 iba pang opisyal kasunod kan na i-report na hazing sa PNPA. Ibabalyo si Dizon sa Personal Holding and Accounting Unit o PHAU. Mientras na maserbing acting director kan PNPA si Police Brigadier General Rodrigo Maranan. Si General Dizon dati nagserbi bilang Regional Director kan PNP Bicol bago na destino bilang Director kan PNPA. Kinarampag ni Senator Raffy Tulfo ang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP matapos makalusot ang iligal na aktibidad sa loob ng mga kulungan kasabayan pagnenegosyo kan mga Persons Deprived of Liberty o PDLs. Sa pagdangog kan Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs kan Abril 15, ipigiras ni Tulfo ang kaso kan sarong dating PDL sa Lapu-Lapu City Jail na nakapagpadalaga nin pagpabakal nin phone cards sa laog nin pasilidad as nakadilensya nin milyones sa kantidad kan coupons. Sigon sa senador, makaadit ang silang na sitwasyon kung saan ang sarong preso nakalaog na sa ordinaryong tawo alagad nagluwas na milyonaryo. May pasaring man ang senador sa mga opisyal kan sinabi o kung sinabi na kung nakapagdilensya ang sarong preso, paniguradong madilensya man ang sarong opisyal na nakadesignar sa sarong kulungan. Sa ultimong detalyes kan bareta sa Lado Nacional, makusog na kinondinar kan Land Transportation Office o LTO ano man na klase nin fixing activities as sa giraray na tinawan doon na wara ining lugar sa ahensya. Ipinag-orden ni Land Transportation Office o LTO Chief Marcos Lacanilaw ang pagsikad sa pwesto kan mga empleyadong imbelto sa fixing. Tinawanin doon ni Lacanilaw na mahahampang sa magkakanigong administrative as in criminal changes o charges ang madadakop na nagigkibo kaini. Iyan po ang kabilugan kan mga detalyes kan bareta na tiniripon para sa Bareta alas 5. Bago po kita magpaaram, shoutout po kay SK Chairperson Joseph Calacala Sensei, ang pamilya na pinumida po nagdadangog sa DZGB News. Sa pangalan ka nagsururat kan bareta, sa panganod ni News Director Mardela, Ma'am Jenny Matthew Balyaran. Sa Master Control, si Kuya Nems Flora. Sa IT, si Kuya Jerome Nico Martinez. Asin sa Mega Force Patrol, ako po si Nicole Ann Gloriani sa nunaging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita,